Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muriko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Umuhuza TV. Uyu mwanya tugiye kubageza ko amakuru agezweko ariko aravugwa muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi. N'amakuru tugiye kugaruka kuri ca cumba kiriko cubakwa mw'ibohero rikuru rya Gitega. Benshi bavuga ko coba ari icumba kizoshirwamo General de Police Alain Guillaume Bunyoni na mugenzi we Colonel Desire Uwamahoro, umwe yahoze ari umushikiranganje wa mbere ubundi akaba yahoze arongoye ikambi ijejwe kurwanya imigumuko. Obuha ikaba yahawe ikiringo c'imisi 30 kugira ngo ibe yahejeje izo nyubakwa. Abo bagabo bimwe mu vyo bakurikiranwa ko harimo guhungabanya umutekano w'igihugu no gusuzugura umukuru w'igihugu. Umwe akaba apfungiwe mw'ibohero rikuru rya Ngozi mu buraruko bw'igihugu, ubundi akaba apfungiwe mw'ibohero rikuru rya Gitega. Tugiye kugaruka kungene iki kibanza giteye kiri mw'ibohero rya Gitega. Ni vyinshi tumaze kumenya vyagiye bitangazwa na bamwe mu bakozi bariko bahubaka bo mu kigo c'igihugu kijejwe inyubako Obuha, ndetse na bamwe mu banyororo baba ariko bararaba ivyo bikorwa ingene babiriko biragenda. Nandi makuru menshi tuza kubageza ko ntuze gucikwa. Nkwaye kaze rero aho uri hose, wowe uri ngaha mu gihugu c'u Burundi, wowe uri hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi, ndetse n'abari mu makungu ya kure. Inyubakwa ry'inzu ikomeye mw'ibohero rikuru izoshirwamo abanyororo bikekwa ko bateye ingorane. Ibikorwa vyo kubaka ivyumba bibiri bipima hafi metero 4 kuri 4 bifise impome zifise intimbatimba za santimetero 50 n'utuzu twa surwumwe. Muri ivyo vyumba nyene harimwo naho kogera. Bikaba vyaratanguye kwigenekerezo hari ku munsi wa mbere igenekerezo y'umunani Rusama uyu mwaka 2023 mw'ibohero rikuru rya Gitega ku mugwa mukuru wa politike. Bikaba ari ibikorwa biriko bikorwa n'ikigo c'igihugu kijejwe inyubako Obuha. Imbere y'ivyo vyumba bibiri hari ikibuga c'inkino no kwinezereza c'imetero 8 kuri 6. Ivyo vyumba hamwe n'ico kibuga biriko vyubakwa hakoreshejwe amabuye hamwe n'impome zinini. Amakuru aremezwa n'isoko mw'ibohero rikuru rya Gitega ritashimye ko amazina yaryo amenyekana. Iryo soko ryacu ritomora ko ivyo bikorwa bikurikiranwa n'abakozi b'igendereza ry'igihugu bavuye ku cicaro gikuru i Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi, bigize abafundi mu kwiyambika amakoti ya Obuha. Ngo n'imiburiburi incuro imwe General de Brigade de Police Emmanuel Ndayizigwa, umukuru w'ibiro vy'igendereza, yarabonywe ahariko hakorerwa ivyo bikorwa, akaba ariko abashinga intahe bavuga. Inyubakwa yitwa Ikibiri irimo abaserukira abapfungwa hamwe n'inyubakwa zibiri zirimwo abagerageje gutembagaza ubutegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza ngo zizogaburwa n'ivuriro ritoya. Uguhitamwo ibohero rikuru rya Gitega ngo si igihamana kubw'isoko riraho nyene, ngo rirakwije ibisabwa vyose kugira hirindwe ugutoroka. Rikikujwe n'impome zitatu zikurikirana, urwanyuma rukaba rupima imetero 7, hakaba hariko n'insinga. Bamwe mu banyagihugu b'Igitega bakaba bahita Guantanamo. Amasoko yacu avuga ko ivyo vyumba vyoba bizoshirwamo General de Police Alain Guillaume Bunyoni kuri bapfungiye mw'ibohero rikuru rya Ngozi, ndetse na mugenzi we Colonel de Police Desire Uwamahoro, umwe yahoze ari umushikiranganje wa mbere ubundi akaba yahoze arongoye ikambi ijejwe kurwanya imigumuko. Ikigo kijejwe inyubakwa mu gihugu Obuha kikaba cahawe ikiringo c'imisi 30 ngo kibe cahejeje ivyo kubaka neza ivyo vyumba. Nako kandi hari amakuru yari yagiye ahabona mu minsi iheze ko hari ibindi bihangange vyoba vyari bigiye kwinjizwa amabohero agiye atandukanye, ariko vyo bikishikana imbere y'umukuru w'igihugu bigasaba imbabazi, ndetse bikanavuga amwe mu mabanga agiye atandukanye kugira ngo bikize agatwe kavyo. Ngivyo rero ibiriko biba
bibera mu ibohero rikuru rya Gitega kuri ca cumba bavuga ko kizokwakira Alain Guillaume Bunyoni ndetse na Colonel Desire Uwamahoro, aho ari ivyumba bibiri bifise hafi metero 4 kuri 4, bifise impome zifise intimbatimba za santimetero 50 n'utuzu twa sugumwe. Muri ivyo vyumba nyene akaba harimwo naho kogera vyatanguye kubakwa kw'igenekerezo y'umunani Rusama uyu mwaka, ari nabwo General Alain Guillaume Bunyoni yari yafashwe mu kwezi kwandamukiza k'uyu mwaka. Colonel Desire Uwamahoro ndetse na Engineer Kome Niyonsaba yari ajejwe inyubako za Alain Guillaume Bunyoni. Mu yandi makuru kandi reka tuyabandanirize ku murwi kuyarabana n'umurwi Severi. Ni mu gihe kuri uyu wa gatanu w'indwi hakaba ari kwigenekerezo ya 2026 Rusama uyu mwaka w'2023, umurwi Severi ujejwe kumenya ukuri no kunywanisha abarundi wakoranije abakenyezi babahoze ku rugamba bahurikiye mu ishirahamwe Femme Intwari, aho bariho barabasigurira amabi yaranze Burundi na cyane cyane mu mwaka w'1972, mwaka w'1973. Ambasaderi Pierre Claver Ndayicari yarongoye uyu murwi yamenyesheje ko ibihe vy'amagume abantu bakorwa ko cane ari abakenyezi kuko aribo bahungana abana canke bagasigara barabarera bonyene abagabo babo bishwe. Akaba atanga akarorero ko mwaka w'1972 aho abakenyezi benshi bafashwe ku nguvu n'ababiciye abagabo. Akaba yabasavye ko naho baciye mu bihe bigoye ko bakwiye kugira akigoro bakarera abana babo bakabigisha gukundana, gukunda igihugu no gukunda ukuri. Yagize ati ntimwihebure kuko mufise imiryango, kuko umunezero wo kubaho niwo mukwiye gusangira n'abana banyu, kuko iyo mukenyezi ari mu maganya usanga umubabaro wiwe wagiye no mu bana. Yongeye ati ntimubigishe kwankana, ntimubigishe amacakubiri, ntimubigishe ikinyoma. Benshi mu bakenyezi bagiye baratanga intahe z'ivyo baciyemwo bakorora amosozi bibutse uko ababo bishwe. Benshi bakaba bashimye umurwi Severi ku gikorwa kidasanzwe uriko urakora cyo kwerekana ukuri ku vyabaye, kuko imiryango myinshi abana bigishwa ibitandukanye. Bakaba kandi basavye uyu murwi Severi ko ukwiye gukoranya abana bakiri bato bo mu moko yose, abahutu n'abatutsi, kugira ngo babigishe kahise k'ivyashikiye Burundi, kuko ngo gushika ubu hakiriho imizi yo gukurura amacakubiri yigishwa abana mu miryango itandukanye. Mu yandi makuru, uruganda rwo gusoma edisiyo gusoma rwatangujwe ku mugaragaro ihiganwa ryo gusoma. Kuri wa gatanu nanone igenekerezo ya 2026 Rusama uyu mwaka w'2023, ishirahamwe edisiyo gusoma ryatanze ikiganiro ku bamenyesha amakuru, aho ryari ko rirasigura ibijanye n'ihiganwa rigiye kuba ryiswe Prix Gusoma, rizofasha mu kumenyereza abarundi umugirwa wo kwandika no gusoma ibitabo. Napoleon Ahishaki asanzwe ari umuyobozi mukuru w'ikigo edisiyo gusoma amenyesha ko abazitabira iryo higanwa bazokwandika mu ndimi zibiri arizo Igifaransa canke Ikirundi. Uzotsinda iryo higanwa kazoronka agashimwe k'imiliyoni 5. Abemerewe kwitabira iryo higanwa n'abarundi bari mu gihugu canke mu makungu, abadiaspora. Abazokwandika ntibazorenza igitabo c'impapuro 10 kandi bakazokirungika ku buhinga bwa none email buzomenyeshwa hanyuma. Bikaba bitegekanijwe ko ako gashimwe kazotangwa mu kwezi kwa Kigarama uyu mwaka w'2023. Ikindi nuko ico gikorwa gifashwe mu mugongo n'ubushikiranganje mu byo bijejwe harimwo urwaruka, inkino n'imico kama. Mwumenya ko edisiyo gusoma ari imwe mu nzu 49 ziri muri Afurika ziraba ibijanye n'iyandikwa ry'ibitabo. Rikaba ryatangujwe mu mwaka w'2021, aho rifasha abifuza kwandika, igahimiriza abarundi kwandika, kandi ikaba ifasha kudandaza ibitabo biba vyasohokeye muri edisiyo gusoma.
Ikindi kandi basanzwe bakora ibikorwa byose bikenewe mu bijanye no gucapa, kwandika ibitabo, kubisohora, graphiste n'ibindi bigiye bitandukanye. Bakaba bandika mu ndimi zitanu arizo igifaransa, ikirundi, icongereza, igiswahili n'iringara. Ndagukengurukiye rero we tubanye muri ano makuru yaragizwe ko muri kano kanya, fyonda subscribe canke sabone kuri hoteli wafyonda kugira ngo toja ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza uri mu bambere. Sangiza no makuru kandi bagenzawe aho baba baherereye hose kugira ngo batuja bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe ku ngama mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure no Mpuza TV muhezagiro.